Damagin nakti Ingles, sung batak iti Espanyol. What is your name? Espanyol. Talaga na lang bakit? Mala ka niya. Ima! Made! Sakti malan na yan! Yeah! Turo! Turo! Oh. Nagtalino na kon. Talino ka ano, pay? Tikal man lang. Tikal man lang gaya. Pariyag natin. Papati mo to ba? Oh, kasano ti talinom? Asto iti talino. Oh. Damagin nakti Ingles, sung batak iti Espanyol. Oh. How do you live it? Espanyol! Correct? Correct. Correct. Apang ko ipakat tayo kada inang kinamang. Gan. Ura niya ti damagin na kanyak ti Ingles, sung batak iti Espanyol. Tagos. Wait. Ah. Gan. Laing na kaya. Wait. Nya. Ya pera. Arang ko na ko na. Dalam apa? Gan. Kajen. Thank you. Kajen. Wait. How do you live it? Espanyol. Talaga. Dikal man lang talaga nga nalaing hantata. Bang, nang. Oh, Ipakat ko man dahil inadal ko tani katuro tatay ke binanatak ke. Siya kalalingan nga rudan iti ag Espanyol. Espanyol? Wan, amin nga damagin nyo kanyak. Uray Tagalog, uray Ingles, amin nga damagin nyo kanyak sung batak iti pagsasao nga Espanyol. Arte damagan tatata. What is your name kunata? Sige mangarap. Oh, Maring dadamagin nyo mawakan kanyak na. Ingles. Dito ite, English ti damagin mi kanyam. Why? What is your name? Espanyol. Talaga na lang bakit? Mala ka niya. Ima! Made! Sakti malan na yan! Siyak! Oh, Siya! Oh. Hangay giriririn. Basta mapang ko pa ipakat, Oh, sige. laing ko kini Oh, sige, Brother Rob. Elves. Kamong dyan, Uray tayo malak kanya yung adwa. Sakti malan. Why na? Parang Elves! Parang Elves! Oh, Pakatang ka man iti laing ko nga nag-eskwela na kami iti Espanyol. Espanyol. Why? Apay. Amin nga damagin kanyak, sung batak ti Espanyol. Sumbatam di Espanyol. Kimatik ah! Anya, Nag-eskwela na nga rodje ko ah. anya ka dito damog mo. Espanya? Ano dito damog mo? Oh, damagan na iti Ingles, sung batak iti Ah, Espanyol. ang damag nagti-Ingles. Sumbatam Oy. di Espanyol. Oh, sige, Oy. sige. Hanggat sa mamate. Oh, sige, testingin na dahil talaing mo. Nalaing ka ka de. Uwan Oh, ah. sige. Urag tinustata ah. Pustaan ta. Wey! Oh, sige. What is your name? How old are you? Where do you living? What is your work? Espanyol! Pumanaw ka to. Talaga. Espanyol ko nakit na nalaing. Basto.